Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 19 tarík Disembor mac 2025, cúkkurbaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi ye 18 lak foijjonto ni thiañ gunári loiyé duwá Rohingya femilittún zetará niki Mondut wafes giyé. APHR or elan, Bormar janta militerir sorkar bolore estemal goríyore bút goríyore zadde yíanore honó dece maniyore noloibar. Bangladecor fulicor gereftar tin zon terrorist Mog bagi ye lai yuniform ar hás hátiyar ókkol nizai dedde manúicore. Inkalab Moncor hotá hoibar zimmadar Usman Hadir moot Singapur hospitalot. Hóboror kulasa. Terrorist Mog bagi ye loiyore Bormar janta militerir sorkar loiyore Arkan state ot mazé 2024 ot mazé zeggúa niki lorai goijjé, hás goríyore Mondu ar Bujdon cóorot mazé olfo goríyore accíl de Rohingya ókkol, ítara yó nizor farat mazé táki nofariyore héndilla kissú manúic ókkol oinno farat mazé giyói de duni héndilla ar kissú zetará niki nizor górbarire farare sáriyore Bangladecot mazé nizor janore basaibólla aigiyói de. Éntun bútottun duwá Rohingya femili zetará niki Mondur cóoror Monifarat mazé accíl de héndilla duwá femili ítara wafes ei nizor farat mazé Bangladecottún giyói de ítarare terrorist Mog bagi ye gereftar goríyore héndilla Mondu cóoror administration komitir zimmadar U Naing Naing or Thu Lin Kyaw re ei Rohingya dini e femilire gosái donor fore héndilla ítara dini zone e Rohingya dini femilit mazé accíl de no zon maincóttun ekzonor fisé 2 lakor dóre total 18 lak thiañ bordarore kros goijjé buli hoiyore gunári loiyore yó héndilla nizor farat mazé wafes zaiyore tákibolla ei ítara ejazot no de héndilla, bolke ei ítara dini zone miliyore ekkán budore loiyore ei dini femilire wafes Bangladecor ikká durai diyé buli hoiyore lekíyore accíl de yó asé. Enán óilde Mondu Daily News report. Asian Parliamentarian for Human Rights or torfóttun APHR ot mazé zedún niki international level ot duni héndilla Bormar bútore tákiyore APHR olla ham goríyore zadde héndilla manúic ókkol beggúne mili zuliyore zeggúa niki APHR or ofisot mazé miting goríyore giyé, ei íbat mazé APHR or torfóttun saf goríyore postar dóri dóriyore hoiyore giyé de óilde Bormar janta militerir sorkare zeggúa niki bolore estemal goríyore bút goríyore zaibo hoór, e bút íba insafor sáte sóiyi goríyore noóibo de ennán APHR or torfóttun furafuri biccác goríyore zar buli hoiyore lekíyore aiccé héndilla. Karon kiyólla buli hoilé Bormar janta militerir sorkare héndilla oinno oinno siyasi parti ókkol zetará asé e ítarare furafuri báfe cámil óibolla ejazot no de duni héndilla siyasi goré de partir zimmadar ókkol zetará asé ítarare bonti goríyore laikké de ítarare aij foijjonto ni eri diyore no za de ennanolla e janta militerir sorkare zeggúa niki bút goríyore zar íba hoddúr free and fair bála goríyore goríyore zait fare de ennán totally biccác nái buli hoiyore APHR or torfóttun lekíyore aiccé. Héndilla fúañti fúañti fura duniyar cómaz miliyore e Bormar janta militerir sorkare am pablik ókkolor uore air strike héndilla middle line ot duni héndilla aró systematically zulum ottasar goríyore zadde íinolla sanction mariyore zaibolla aros goríyore giyé. Enán óilde APHR report. Bangladecor Bandorbon eriyattún hás goríyore terrorist Mog bagi ere hána óite loiyore héndilla terrorist Mog bagi ettún zoruriyot lage de jinis fottor ókkol e Bandorbonor e saidottún bordarore kros goríyore foóñsar de ennán Bangladecor fulicor hóbor faiyore e Bangladecor fulicor duni héndilla intelligence lead oinno oinno departmentor modot loiyore zeggúa niki Bandorbon eriya Naikkonsuri bordarot mazé operation solaiyore giyé héndilla fúañti fúañti ekkán truck zennánot mazé niki terrorist Mog bagi e uniform óite héndilla aró terrorist Mog bagi er 1600 foijjonto ni magazine compound zeni niki hátiyar estemal goríbolla estemal goré de hodún e jiníc, énin só héndilla aró kissú háñsa hátiyar loiyóre e trak énnanot máde tin zon manúic, zetará néki Muhammad Iliya, Atikur Rahman, Samad, e ítara tiní zonoré yó e jiníc fottor ínor fúañti lot faiyé buli hoiyóre Ramu fulic esteconor OC Monirur torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla ze tin zon dóijje ítararé fulice kastodit máde nizaiyóre héndilla aij foijjonto ni tazarat górát máde asé buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre aiccé. Ennán óilde Arkan Update Report. Bangladecót máde zeggúa néki 15 bosór foijjonto ni lattát máde sorkar accíl, e sorkar íbaré hótom goríbolla Bangladecót eskuliya fuain ókkol zetará asé ítara beggúne miliyóre zeggúa néki July Movement buli hoiyóre rastat, fildot, zaga bozagat máde demonstration ókkol goríyóre giyé de íbat máde cámil accíl Inkolab Moncor hotá hoibar zimmadar Corif Usman Hadi, zibáye néki Dhaka 8 nomboror reconot máde Bangladecót muúntun bút goríyóre zaibou de íbat máde MP hísafe tíaibolla zaga bozaga zaiyóre mojolic ókkol goríyóre zadde októt máde íbar fisali kissú hóraf manúic ókkol zetará néki íbaré maribólla lamba cómoi foijjonto ni dómki ókkol diyóre aiyér de héndilla dui zon manúic ze cómot máde néki íba saikkel loiyóre zargói de cómot máde motor saikel loiyóre aiyóre íbar matá sai fiskel loiyóre faiyar goijjé de énnanor zoriya íbaré óhon óhon hospitalot golaileyó héndilla íbar hálot bicí hóraf accíl de énnanor zoriya Singapur General Hospitalot máde 6 din baade íbaré Singapurot máde advance dabai ocúd goríyóre zaibolla foóñsonor fore héndilla ei Singapuror hospitalot máde íbaré dabai ocúd gorédde hás goríyóre sajari gorédde októt máde íba mora giyé buli hoiyóre Singapuror Foreign Minister Doctor Vivian Balakrishnar torfóttun Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisororé telifón goríyóre zanaiyé buli hoiyóre likíyóre aiccé. Héndilla fúañti fúañti Bangladecór sorkaror torfóttun aiyér de cónibar din íbar jonaza zuhuror fore foribó de énnanolla fura Bangladec agagura íbar yadgirilla hár ekkán ham bondó gorí diya zabo buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla ei Usman Hadiré maijjé de ítararé cáza diyóre zaibolla Bangladecór eskuliya fuain ókkol zetará asé ítara mili zuliyóre zaga bozagat máde héndilla dhoóñr dhoóñr hórtal ókkol goríyóre zadde yó asé buli hoiyóre lekíyóre aiccé de yó asé. Ennán óilde Cómoi English Report. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.